bachisa kulamalanga nazi kwenzeka manje. Umdaka umdaka. Sakandoma ngidaka ngawo. Sure, irap ibuyile yabazama ukuyibulala bebecimba ifile nawe ubuye selihaha akhange ungayazi xa iphuma kudrimkikazi yizophuma selivutha be nawe ubuyile and it's here to stay uzilona nawe ubuyile. Ntoni kanye kanye sas hey enza ke ngidlala ezivesi ka between ngikakundomelele ukuthi yazitsala la evanga dibhetile ku between mos hayi akongxaki kodwa ndiyayazi manje yonke into ngizayilungisa ngexesha lami yabo akwani ngena xesha manje mina eza kulunga ngothembi wonkuma kodwa so Isitesa ngalo muntu ngingenamanga. Ntoni unishiya mfondini Bhongo? Man cha. Sacenga. Ndomelele wenza kantoni? Kutheni unishiya mfondini kwanda? Ngiyakhisela le way man. Akaphone. Tatazela man. Lapha sonke nje. Ubani? Yima gogo. Mamjim? Buliya. Asoze. Gogo. Lia, ufuna ntoni apha? Phendita ndifuna ukubona. Uchilo magogo. Ngoku ufuna la? Mama ubhotile pha endlini gogo tafanile. Nam Lia, ndiyagxotha ndifuna ndizohlala nesela mna apha kwam. Ngicela uxolo magogo. Ndixolele Lia mntanam, but andizohlala nesela apha kwam. Gogo. Gogo ngicela magogo lawe. Gogo. Yes, gogo. Kana Diego bekupaka. Gogo. Gogo. Lia sumngcolela kwam, khawuhambe kwam. Nguye kona gogo manje tropa nje upaka. Kami ndomelele sikwenza ngamandla kaloku. Bosa usuvume babiye yakhe ingcwaba nawe. Bhongo uthe masoklina apha Mina ndiyathetha lo. Mamcikha. Kani masiba maniqale ngigqibe kuqala Swethe, ndomelele please man, kandihloniphe ndoda, kahloniphe umama wami kanye. Ungahloniphi mina, kahloniphe umzali wami ke. Mamcikha. Swethe ntomntwana. Nothaholo. Nyembesana. Ndiza kuwe man mama mani. Ndiyabulela kuba mawunikhumbule man mzali wami. Ngalamathuba mawunibusise ngezi zinyunkula zami zemali mama. Ukuba uyintoni ukuba noma ngaphandle kwakho. Ndiyabulela mzali wami ba ziziva ndibusekile ngezipho zakho ondenzela zona. Yazi mama. Ndiyayazi kuninzi kodwa kwenzekileyo phakathi kwakho nami. But andikolapho mzali wami, ndiyayazi ungithandile mzali. Nomelele khame man, kahloniphe tata. Sizawuhamba nina nale nto uyithethayo inintsi mfondini. Maniqale ngigqibe apha uthethe yonke into ofuna uyithetha nomama. Kodwa into oyenzayo kumama iyacaca umhloniphanga umama wena. Awumhloniphanga umama, nobeseleli ngomqolo. Uma bengingamhloniphanga umama wakho, ngengekho lapha nisenza le nto yenzayo. Andispace man Ndomelele, please bra man, ndiyacela. Andiphi ithuba. Kanye jonga ndawuthuma omnye umntu andenzele le nto, uyeke wena. Mama, ndiyacela man, utsho bafuna siya man Ndomelele kanye uhambe apha. Hayi yenza le nto ufuna uyenza Bhongo. Mama man, ndiyabulela kakhulu man. Kwaye idladla ndizaliphatha kahle ndiyasisa mama, mzawulungisa yonke into esekhaya mama. Kwaye nale mali ndizayitya ngendlela elungileyo. Nentombi yam untombi senza mazisa ekwame ngexesha kodwa uniphi ixesha mzali man. Yonke into iza kwenzeka endlini. Inkosi mama man. Qoqosha apha Ndomelele sihambe. Angizuba sakugqibezelana mfondini. Phofu uzandifumana phambili kanye uza into yakho. Hayi ndizawulandela Bhongo. Yenza kulindela.
Asinamali asisebenzi. Mrepa. Asinamali mali. Mrepa. Kini nasabini. Mrepa. Hello. Uthetha noLukhaya. Uthetha nabani? Ngomso ngo-8 ngizawube nilapha. Ithini address? Waphuthi wami. Oh, ndiyabulela kakhulu. Ngizawube ndilapha. Okay, bhuti. Ndithi nifuna abantu? Waphuthi wami. Oh, ndiyabulela kakhulu. Ngizawube nilapha. Inkosi kakhulu bhuti wami. Repa! Yes, sir. 8,200. Yes, sir. 8,200. Yo. Simakade ngibone ngantoni? Yes, sir. Hello. Yo. Ngikhole enzima kabi namhlanje. Ngifuna umsebenzi. Umsebenzi wena. Ha, ivila lonke. Hayi hamba noqesha wena shusi wami. Andikuthafisi manje. Fondini khona le agent le iphume apha. Yenza wages plumbing. Umele pha qhatho into engayaziyo into. Upopo 2. Yenze kanjani? Hansi ngqaki. Ngiyazi ba imipopo enjani le nto sebenza ngayo. So Jonga andiyazi uba ndiyayikwazi okanye andiyikwazi. Sawuze ungayikwazi jo ba uyikwazi baqale ba uyikwazi but ekuhambeni kwexesha uzayikwazi Le nto ndiyicingayo nami Yeah. kathiwa ingqoma andifuni uyiyeka. but shisham ezimjida ngixela ntoni if ever ilungi yonke lento leyo wena sikuyonke ngosebenza nompopo 2 kaka yeke yonke lo kaka uzapha komuntu ukufunza umuntu Hayi uyabona kuyaphambana ke uceba mna ndizawuhlala ehloni ndizawuhlalela le nto yakho awenzi nemali wena ngoku. ntoni Wena uthi wenza unxiba imali itaxito ngoku Unxiba impahla zikatatakho uceba ndiyazi loo nto. but Wena uceba siphambene xa usuka ngapha eKapa uzapha uzosibhanqa. Usundenza le so nto. on the other hand yabo choice yakho yabo icondom sezandleni think about it Ngasela wona wena. 8,200. Yes. And it's here to stay. Yeah, it's really here to stay. Chileka bra, represent we young khaka kusinena sina machambi gym tikas dole zedlala ngegama ezinye zisakubhadala xa sibuye siphantsa kha haters khala kwa bese dlanza na gama qala inkala nzinza mbetho khasacha phela beauty flow ngene balance inqobe nthola kanjani sisiphithi fisha hlala iskiliphethe kasiphethe sithi rap sakaza siphaba sabanana thina mike sathandana kasile khasa ke rap ngoba sifocus ke rap ngale rap funa uvuselela every time is push I will make sure you hate cause I hammer the waist underground ngakhona nequality yes ntwana lipolisi ngicela by 5,000 i-drink yes ezilwana zenza into zazo ngokusithi abantu afuna baxakeke ne-5,000 zazo ayithatha 5,000 mnango enakubhongo tephuma bongo umelele kwasekanti wami la kwethu hayi fondine uyaspida ngokunalo nezaza kasondele fondini asithetha ngospida kaloku suku ndiyaspida uthini sondele kuwe mna hayi ngibamba ufuna mna tani fondini ntoni you gonna got me on my way mam mntakwethu man lo mntu bongo yaxoka imali kakhiya gesi akho mali ngapheliyo kodwa bongo uyazi lona hey njengokubiza ba mawusondela ufuna ukuza right uhamba ngizokucenga Alikhona umidlu lawe hapa. Umidlu bamba hapa kwa balwa. Kanti umidlu hapa mane. Alido. Alexela la ngalawe mami la ngabe la abantu bathanda uzapha la
Mina lapha kwangu. Bafetshana. Mandazi awufuna nini lapha? Bafethu ngizokayenza Uzizwa shayiwe imali ukuhamba nobhafu wena kabani ngigcwele masitami ngigcwele bakhweli. man, hayi wayikhipha ngalofonini sithini ngawe Phela ikhona ithetho nalo uzokhipha la ngoku andithembanga wena sakhipha njani phela ufuna nje ufika inhloko manje inhloko usuka iqala sozofisa inhloko apha ithi qepha kumbe katoshi zola ngishaya manje intoni ezo yena fonini wangikhipha lo wathi usibapho baphi wena khipha njani uyazi wena babathinta yalo nami usethe ufuna yakho skis mana lo mana ndizithanda iwezi ezileyo wathi usuhambamisa nathi sizotsala sikaya mana bulele ngakho yabona impela isuye bama lawo njani fonini wangikhipha manje upapi banjiwe sona indawo yobalekela ke banjiwe manje into uzindeka lo welo bathalo la inondalela bona bafethu manje kuphatha grand con tesho lesana lela nokuthetha nami ngola lela sakubamba manje yabo Utheni sitsala kangakuphi ngo? intoni ngokubhonga mfana Man, hayi. Kunindi ngilindele lapha. unilinde nanto Akhaza namanzi ke sifasa izandla ke. yize namanzi Amanzi ndomelele hamisa namanzi. manje sisuka emangcwabeni sobabili ungabizi uroli nje yaze namanzi Ngoku xa sisuka emangcwabeni sothuna idlonongo umanibisa roni. Ngihamba nawe ka ndomelele. Utsho ba ufuna into yotya kanye ibhiya. Ngithuma omnye umuntu. Kaze namanzi. hayi manifani man kwazi uroli man uroli Sokwasa. Roni Amanzi usokolisa abantu ndomelele man please man. Antisa apha kulo bedwengu. Kaze namanzi mandoda man. Ndomelele. Ngokhala indawo yotya namhlanje ubuza uthetha lo mazi kum. Ungageza ninemali. Ke sawubhethela South Africa noko nyangathi awuthembisa kulonyaka. World Cup. Ke ndoda uyosebenzile ndomelele. Ngabe sengicama ke ndepenika kaloku mna. Ndibano mananga kaloku lamanzi wakho don't uthethe ehlobo kaloku. Uthethe ehlobo iza. Iza ndomelelisa. Iza yima. Ngosi. Ngabona ba mawuthini unangandela mona. Ngosi kodwa. Hey ndoda ne. Ngikaloku kuphula lokuphumla ngo. Yes sis. Oh Dan ke ndaenda athetha nomama manje. Rani. Hey. Leli. Hey into enhle lenze ngamo zami. Oxa umndeni nami uzakwazi ukuhlela ehlobo. Hey qawusha mina ayithethe imali yami ngile. Ndomelele uyohlala ngapha. Sek. Uhlala nane-family yami ngiqawusha. Ndomelele ahlale kule yakhe indala. Kaloku athenga nix lapha endlini. Abalele to. TV nje ngegesi umbana lapha Soweto. Ngenza yena ngokumkile Eskom. bongo Ya ndomelele. Saqhawanga ngadala ngapha man. Ngapha. akho ubhekele efondini ntoni na Bese kanto ngapha. mamela man fondini ndiyacinga man Thetha mandomelela khona. sizawutya ntoni fondini Njani basatshela umfunjani. into okutya kaloku bhongo mfana sisuka uklina ingcwaba likamamakho nje Ngoku njani ungayicingi mfana uba siphume singatyanga so awuyicingi wena nje ebalaki sisitya akasungqona ngokutya kaloku. Ngoba phona kaloku ufuna ukutya ufuna ukutyala. Thetha kum ndewane. hayi kodwa bhongo Ufuna ntoni thetha? Sakuthenga ukutya kona. Uthi ufuna ntoni kodwa wena ukutya nokutywala. utywala bhongo Ngoku phona kaloku ukutya kuyeza. Ikhona amaqanda ngincokolile no my friend pha ebekoneni. Wathi my friend bazandinika ezikalo ngenyanga. Khona into eyenzekayo pha eshop. Ne-shares. bhongo inintsi le nto uyithethayo fondini Asoze wazi mawaze ngoku asoze wazi amaqanda uhlala amanyoro wena. Jonga manje nginto izawutshintsha amandomelele manje ngino ku-right tata manje. ebhongo Yonke into izawulunga. Ndakuthenga ukutya manje. Ndigcwalisa apha endlini ndibona ngicanda njenga itifu mos. ya andijongeni Ngokuthena ndijonga umjonga satsho sibukele nefifa kanjonge kake. Hayi sowuncame ne-FIFA ndomelele. Hayi man akame. iSouth Africa azindengeke ndikwabhethwa ngayo phaa kwaBetway. isandobethwa yimexico kaloku iSouth Africa Kame ne-message engenayo la wena. Message engenayo. I understand South Africa wena ndomelele. Sometimes
Isitayinda zomsifena kanjalo nto yayo. hayi ayezathi wakula Hugo Brooks lowa Hugo yabona Hugo Brooks uye lo utyisa South Africa cause ayikho laa nto leya yintoni ngobhongo uright mfana Hayi ndomelele yena cha nento yamehlo usikona xa unemali ube nesifo samehlo sometimes akwanobona something numbers yakuza aswa wakazange ufumana talento tanona. hayi kaloku ifowuni yami le yathathwa ezo zintwana yintoni uthetha ngayo bho Uphethwelu. Hayi nozama mna xa unemali. Yonke into iyenzeka man apha kwebomini man. Otherwise phinde be right man tata man. Zawubona abantu uzamele bayikota pha zomsusu bandibuya ngapha etown banjile. uyaphi ngokubhongo Yapha ekujikeleni man. Zifuna zibanda. bhongo le nto yokutya ke ngoku le bhiya kuthetha ngayo Abuya amantombelele man. Man ukuthini na? Awunami ngaphethwe. lakutshona ilanga ndilungise izinto zalapha ekhaya. Ndomelele ndenze umakabhongo. Ndithi kuwo mawunxile luthando lwam. Ndomelele mawubone mna ndedwa. Ndomelele ndithi imali kabhongo mayiphathwe ndim, mayibe ndim olawula le mali. Ndomelele ncila luthando lwam. Ndomelele uzawuncila luthando lwam. Uzawubona mna ndodwa, uzawucinga mna ndedwa. Iingcinga zakho zaba ndim ndodwa kuloo ngqondo yakho. Nodikwa kumapha mna ngoku man. Iure zigqithile zintathu onile. Wandothemba obhesi onbawutese nto zabo. Abanonyanga kanjalo. Ulosimeko bendimodile apha. Akaziyo. Amandike ndilinde man. Bhongo! Kwesekanto. Hayi man Bhongo fondini. Jonga unamachamba wena ngoku ufumenele sedana yakho. Asuthethe hlobo ngemali zam wena. Hayi man akhona ndiyithethayo fondini. Kenze kaloku noba i-1 fondini ibhiya. Evening khame man ndilele impahla apha man. Ulosmek mntakwethu ulosmek wena qathu. Ulosmeki. Kayeka man amazi Ndibona papa kudani ibona ke la brand. Uyandibona mos mntakwethu ningibani. Uthenge ntoni pha? Azincitwe njena njani ezampahla zincitwa abantu abafana nawe uyandibona wena. Uthenge ntoni kaloku phana fondini ngamalini Hayi. Hayi iskipa pha 300 asoze uafford ndiqonda ubuyaphangela wena. Hayi i-300 siyayinikwa nakuRamaphosa mos. Ayidolwana uzothenga iskipa uzothenga nina maxamba apha endlini uzothenga neskipa wena. Fondini yabona amaqamba bendiwathengile last month. Bumza nemali mana ntitokokoko mntakwethu man. Ngiyacela ngibazamsa. Ntoni Bhongo fondini? Ibe Wasting my time man bumza man. Jonga ugqiba kwam utshayela apha man zawuzapho ndizawungena. Hello Losmak. Khame khawuze man lapha kaloku. Nam ndilapha sendifikile fondini. Yemkhaneze niphi kaloku. Okay, hayi. Leave it. Andabona fondini. Awulosmek madoda awunenyani mos. Ngubhongo. Simple man. Let me rewind back, pathetic sauce when the phone is bread. Most of my cheaters critics don't go back, man. Stuck in the lane, it was very weekend no market. Skim some, bet him to get punches, grip by jam, man. Isapete uzana kila elifuzu wana alina kukusha sama kuzi pesa yana nanga piwa ya mindu kuyenza dukiza nisikiti sheria au nakupiga iskira tani lot of niggas suku swole gym anakuchiga if on them swole anakuchiga banon tata yo mnange skosa. If you are my friend itango pola talk about facts a time do bosswa anzanga ngokuthetha phansi ngonola awunosibisi bright fuse konfikamba imnyamu loti
Ngimubhongo bhuti wami ne. Befunda uyikwazi. Bhuti wami. Mapa kula mhlaba wakusele smart. Show bhuti wami. Ngisenze isikipha zakho apha phansi. Since it azafika. Yazi kudala nilindile mkhulu. It's been months nilindile le nto wena. Yayivithi wayepeshit fundini. Wena mama ngifuna thetha. Wasenwena namuhla. Angifuna thetha mkhulu. Angifuna thetha. Yazi nifuna amagqirha labo mbumelelo ndomelelo bayibone le ndinhle. Indlela uyenzayo mkhulu. Indlela uyenzayo bhuti wami. Wasenwena. Yazi Ufincaba ngoku. kanene busithi yimalini ijesi zakho kanene. 450 for stitch. Hayi mkhulu unazo ke ngokunazo. Icaps zona kufumaneka ngamalini. 150 caps. Icaps 150. Ha, nawuya kanothenga ibhiya futhi nawuthenga zibembini icaps. Ayini futhi. Kanene ngase 600 mosese skip. Ah, kabasa unyana bazandaza mpumelelo. Bhuti wami uncedile mona. Ndabulela. Yazi? Ndabulela ndo akuthi. Hayi bhuti. Hayi. Uthi wayopasha imkhulu. Wasenwena mntanami. Ndabulela bhuti wami. Asangoku sinqebe ngoku asithomanze sibona. Ndizakwenza qinisekisa mkhulu wami yonke ndizawuhamba kakhe man. Nasesinye mntakwethu. Nasesinye mntakwethu. Okay ngesiya. Nasesinye mntakwethu. Yazi order ziyapakishana ndiya-order xa ndicima mhlawumbi nifana notemu niyafana. Bengicimba ndifana notemu andithi ndingutemu futhi. Hayi man mkhuluwa weyopeshin losmekhi. Wasenwena. Uthi undincedile man mangabi sosokolisa kwano man. Sizawufonela phambili uba ithi yonke idelivery ifikile mkhuluwa. Enkosi man. Nayenza ne-paper bag. Sinapha ekhaya kukeva man. Bhuti wami ndabulela ngexesha lakho man. Enkosi mkhulu ndasole ngibhale nemessage endleleni. Shop bhuti. Hey! Ulosmekhi kanti unenyanga. Ya mfana mina mani. Yayenza manje idisipapa bafowethu. Mani yabo wena mntaza ndikuthimba kuqala wayenza mali ungikhipha apha nopapi nezibuyezana andizithandanga zawenyandala. Ya mfethu besingakhiphi phana mani mfana. Uthini? Ngavuma sekuba nawe musuyothi qinga manganuni mfana. Strike sami lapho soqoba nendishiya phana papi. Nawe ejulungu. Uma nina thiswa. Angicwelanga bafowethu nami ngizame ezozinto banganikhiphi phaya yabo. Hayi ke kaloku naye walahla bafowethu. Lahle nini apha funa yazi big ways. Kaloku nandishiya phana mfana nini njani ubuze kwami nawe. Lo mfethu nawe muswalekisha tani. Ngalekisha. Mandivile man mfethu. Ni strike ngegidle ngalaziye. Mamela yeke lo yakudala leyo. Khona ithesho. Nelanduni kaloku lethisho uqalithetha ngaleli thisho kakhulu xele lethisho. Mamela lo sithethe gogogo. Yabo. Elithesho lokuba ufumanise kuba yebobho. Obalo. Manje iparu yalapha man apho lapha man. Ke la parle sela date ngapha Ayibangela iphumela izimali ngoku. Uthina pha ngicela mesekhaya. Iphumela izimali laphushikazi ngomama ngobatha wonke ngoku. Mizuzu. So ucinga noni la manje. Masiphile la abantu man fonje man. Uqoba nolosmek la abantu imbahle siduru. Nemali la mfana. Setho ngaye abantu bayazitya izimali musu. Awundiva ke abantu bayazitya izimali so ungazityi ngabo thina. So wena ucinga ntoni sithini manje yabo ke like khona imini ezayo walomfethu yabo sizamyeka kwangoku. But angayilibali nayenza kuno pha. Yabona ke sincokola kahle ngokuya imosha incoko. Zandiyithande njalo le nayenzayo kumata zami zandiyithande nyani ngono pha. Understand man but mamela. Angasijongele kapha. Mamela ubhongo yena ke ngoku uyathanda usebenza pha kum. And umakriza wami ethanda man ngomalecha man. Xa ifuna menzele iyadi. Bone ngokunemali zakhe unqabile pha kum. Bazomsifanela ngamagriza wakho. Siphile ke ngoku. Yonwena man. Kaloku kashi inamba futhi asibona sikipa sakho sihle futhi. Ulosmekhi ukhona napha emizeni kaFacebook. Search apha losmekhi uzamfumana ku-internet. Ndifuna inamba ndi-ode nam fondini. Uyibharu kangaka umalapho losmekhi wena. Ndinayo ifowuni nam. Uthuma ulosmekhi wanceda abafana nawe. Abantwana nakwayo passion bakwethu. Order ndifuna inamba. Into ezawukhawuleza fondini. Noko seyisondela i-Chalks 5 ngoku. It's 50 sizithenga ulosmekhi man. Ngoku mna ndiseliplan uthenga isilamba boy. Wena uyintoni kozoqala ukuya ezikipa phame man ulate. Kancinci kaloku mna ndizawuqala ndithenga isikipa. Yandilibasisa mbumza man ndifuna order. Nguwe fondini kwitheni. Ayeka mbumza man. Umntwana imali akathethe date mntakwethu. Kanjani bhoma intoni wena fondini? Le namba zawungena ndizoyithatha.
iphepha ibuyile yabazama ukuyibulala bebecimba ifile nawe ubuye selihaha